brother, kali ini kita akan mengupgrade laptop HP 14S CF 2005 Tech, yaitu mengupgrade atau memasang SSD NVMe M2 serta menambah memori di laptop HP ini. Baik, langsung saja kita buka laptop ini. Pertama-tama kita buka baut yang ada di bawah ini. Ada 6 baut kurang lebih, 1, 2, 3 di bawah ini, dan 3 juga di bawah karet ini. Langsung saja ini karet ini kita buka ya, kita congkel. Bawahnya ada baut yang bisa dibuka, dan juga di kanan ini ada juga bautnya. Lalu sisa lagi nih, sini ada juga nih. Dan satu lagi di bawah sini ya, ini kita buka dulu. Setelah itu kita balikan posisi laptopnya, lalu kita kita congkel di sisi kanannya nih dengan menggunakan nih bekas kartu HP ya, sini. Yes. Ya, begini kita congkel lah. Setelah terangkat ini, nah ini kita telusuri ini, itu kita agak kebalikan, lalu pelan-pelan ini kita congkel. Itu juga dengan ini. Ya. Setelah terbuka dan laptop ini sudah terpasang RAM sebesar 4 GB DDR4 dan sudah ada harddisknya, dan ini slot untuk SSD NVMe M2 nya, dan ini slot memori yang satu lagi yang kosong. Langsung kita pasang ya memorinya. Lalu kita pasang ini memori DDR4 8 GB, dan ini SSD NVMe nya. Ada baut penguncinya, kita buka, lalu kita masukkan SSD NVMe nya, lalu kita kunci. Setelah itu kita pasang kembali nih tutup casingnya. Terus kita kunci, kita balikkan dulu, kita coba tes hidupkan, lalu kita masuk biasa dengan tekan F, tombol keyboard di keyboardnya F10.
Udah masuk BIOS dan terbaca ini memori sebesar 12 GB. 12 GB ini sudah terpasang. Dan untuk SSD nya sini tidak nampak, tidak terdetek, jadi langsung kita install SSD nya. Untuk memori sudah terdetek ini ya, sebesar 12 GB, karena bawaannya 4 GB tambah 8 GB yang terpasang, jadi totalnya 12 GB. Demikianlah tutorial singkat cara pemasangan SSD dan juga menambah RAM di laptop HP 14S CF2005 TX. Terima kasih, semoga bermanfaat.